Қайырлы таң, сіздермен мен Гүлмира Маканбаева. Қолдарыңыз артық салмақ жинамау үшін бүгінгі жаттығуларымыз сізге арналған. Олай болса бастайық. Бірінші жаттығуымыз жерден көтерілу болады. Бес. Осы жаттығуды, егер қолыңыз әлсіз болса, дізеден жасаңыздар. Осы жаттығуды 5 реттен 12 рет қайталаңыздар. Келесі жаттығуымызды бастайық. Осылай еңгейімізді қолдарымыз алға түсіреміз. Қозғалып, әр таңды бізбен бірге қарсы алыңыздар. Сіздермен болған мен, Гүлмира Маканбаева. Сау болыңыз!